Mais non. Bula yo monte fo rate. Anu fo n ka biki ma sɔtɔ nɛ. Fo n ka biki ma sɔtɔ nɛ. Furi ne kɛ amu tefe. Furi ne kɛ amu tefe. A te ma di di mu na kui. Ka mu biki ma sɔtɔ, n ka situation ma fura. Na ka doma ire n ka furu ma a fure ma. Benta ne ba ma di. Ne ba ma di anu ko so kuye bai sama n furi contre ne. Ba na tene i khiri. A gore fe ta kan bira ne ka lo te sengiya. Ayi khiri an furi contre fe ne logo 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 logo. Ala tana ngbena na bi ore la. N furi fa na na pla. Amu tena. Tema tone ka tina. Ha? Petan stratégie mundu monte waya ala nga viki mo soto. Unu viki ka khiyo marigi dore place ka fa. Alwa rasi fe kana. Mama fe baraka. Tantire. Nde fa mi hana idu ne ma fa ma ko. Ma fa mi mbara ge ne khonde. Ntene nga ke alika. Bore mumbe. Ah. Mo ka yebi kinanta sila nan nake bara wuri to wuri gira sila tuli. Mo man khiriyat me fe na ka fami. Kana bi tankirin nan furiya. Ba di yum na fikira. Ni mana tanno wane ra te den ne ra goro. A fiki man di san furi ku ya kasnata. Mfa ma sebe e be sono nde ma asi. Ah. Ba mo ekere lu fe. Na folo ma tamma mu nan singe ma. Ah, to we mo mbe bangri ne kala ga hundi. Ni ge mo ne min da mai biya si kan feu. E mana fe ka ta. Ni go viki. Viki fe nga viki ma so ne. Mfe ma so to ma ki ko na fungi ma so to ne. Tana, Tana yo. tana mun. Eh, mi dai gina faye. Tana mura. Kuna me. Ube tana yo mu manu kabili. Du me nan ngere ba, me bar na ngere, e bas ko ke bas ko fi mun de. Mo e min ri nan fa ri yati yati. Mi dai boy na mi. Boy na mi. Mama sallallahu alaihi wasallam. Eh, mi dai yo. Filin nun sagan bara. Asi ga fe wo. Fɔgɔ dɔnni bi nin tɛntɛn ma fɔ ni na ka fɔla ma la ilaha illallah sayyidina Muhammad rasulullah bi nin tɛntɛn ma bari ma xala mun ne mu idanu o mun ma dine sise sugudenu n ba n wa ma na kan fɔla fe be a xɔli mana n bi ta ɲin na fɔle be hali n fa wayen de fɔla kui na ye toro ma na ye bonye toro ma i kan do ala be i kan do ala be fe i ka di yanu ke mama se re le na re i fa yin ya bi so nyera n bi ta ɲin n wa mana i ka raba ala be i ya raba annabi khafira idiyan be asima n bi ta ɲin asibara asibara gbilen asi bara gbilen asi bara togondiya asi bara dogo a bara kun sin a bara kun na keli a bara kolon dugi muna yon ma gɛsɛ gɛrɛ a xirima asi to kele xa nimisa de asi munu muwa muta ya taga kolo asa gixini a muma araba xifirin mutan na asi fe ma muma asi to fe mu yara laxa gwasa na bore yire n tan fa keli n ba n bara na feme n fa keli ɲɛ taga na n siga ha bore yire n xa asi to asi na mana xa n tɛnɛ xɔrɔnu mun naxan kolon munun to n bara a kolon n tɛnɛ wollu ala be wollu annabi xa fera n bara de wo xa fami moto pɔn et puis wo xa di naxan nan furu n tɛnɛ xa wo kenen wa dépenser a wo kenen wo naxa dépenser ɲamma muwa ma wo xa dépenser kono wo n bore ayi ma di yen bɛɛ n bara nimisa to n bara mine nun viki e viki nun ayi xa xarinteya tegi to fewu ya kan bar na fe kolo bar na to non dinara mun bara ra kolo si saka ni asi na fala fe non dinara pe pourquoi muna dan tage sa me dala ko na ni ma i khadi yembe masi ma bar na tenen gone na nera i khamulu ala be i mulu annabi ghafira i khas biasi ma yandi i khiyara finda ghafe ma fa andi bitayi Ay la Muhammadu Rasulullah. Eh mbitayi adamadi modèle mun dun na ita nɛni bonse ah donc duniya bana yo ma fa bilen kella. Ah si mu masar man mbitayi. Tan ye asi mu masarama asi wule fu asi na kan ye tafala fe wobe mbara diye asi vikinu nde asina yanglidi ai awule la ilaha Muhammadu Rasulullah. Ai madi asi madina asi baba bantamba wuli kelen fesa kere asi na kan yo fala wobe awule fu, awule fu. Asi man kata fe na ga sa wo ma temu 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 e kwa ri ga di ga me awule fu. Kono be ba la asi ga wena pitanda ya kolo ni ngelo yi wena mamu fama asi kafiri nan na dole na faga mana kine nu ala tagi na dole faga mana ya mun kila na faga mana ya mun kila to bita ina kan ngri asi ga fe wani ma tanya be ngel na ya fula bita wa mana ai gife no gife na mo asi fe wani na kan kula. Mbita ya bara masara mbita na ko le kono fe kiya na ki kono fe yati nara kono mbita ya asi bara masara. Asi masara. Wallahi bara masara. Wallahi asi masara. Wallahi mbita. Wallahi mbita ya asi masara na ne asi madigine an masara ma few nan masara ma few an masara ma han sa min ti lo kafiri la o bi la fawara ayan bara be ba ka an ba sa bore kon walu me na fa me na ta ndi bar ga wa so wi ga wa na ga so wi wa bi le asi fawara wa mi se to asi ma. Awa bonya terisi iboya ni golle na nta mo mota gamma nsiga me koy ha bonya teri. Tangalo mo ngala asi fe wa ma e ma fla bara masara ka awa irin bara mi o ma le mamma ba ko bi ku. Binta. Binta, n fa tara yi. Binta. Ise ko na mo am go yongo mo fa be na mo wa me na parce que mbala fa du me ben fe ga ba place fe da i do ga dem be to en fe ri travaux me wa mon to fe wona na travaux mais il faut que tan ne do ga dem be peut-être on ge wende ya ko sa dem mai na ma i fa ga na ma na fa la sinde ma. Binta. Mbe mo ya ti fi. Yemi bi ntantam. Yo mu na na me ya ba ma. Fe na mba dan go ta ga fi bi er na. Ne ma kolon jusqu'à présent man na ferment. Isa nyala be ba boyra te fa la ga fira. Binta. Ban boyra te fe na ga kenenge i ga duniya gidi kui i cousine ni kenenge i wa man no ma futira comme i bara to nanu viki ga futi i bara biliara ma i me go sa ga ma ne go nya dore na nan tambintara ane go nya ntam mada go ma nsige go nfe na ga manga e webe parce que inu me na ga mpra to robura na nya nsige go nya mar he ga me duniya na nya nan tan na me na nya ba ga ne bira na ga fitan pauvre pisa ina ga ntan na ya ge ma de wule mbara ne mu na ga fe ma ga fe betara songo ni ko ala ga fira ma nyogo mbeta go sono. Ina bin fla fe ina ndina. Afindi tantan na mo. Nana fala be er na bi ma. Amba na ye ba. Je te demande pardon. Ito na fala fembe meme ito no wayen fembe logo na ge ha ito no wayen fembe logo e ma nyogo ne. Binta. Onna bi ndina. Na ga e ma nyogo ne ito no wayen fembe wa nya ri mo fan keli wa nya lo bari imi ma nyogo de na ga yo gi bara toro mfogora imi ma nyogo na ma in keli ne go nya lo wa ma go makine ge ko mun tam mi na mboya mu nyago amare do ga de ga na kinna go ene na min me bo parce que mbe tam fan go nyina. Na bi ino ndina wa. Ino ndina na bi ndina. S'il te plaît. Pardonne-moi. Mais mon abi ma die. Na fema ani fan na fama. Binta. O go mbare go me ini be fa lo ga na ga ya decide na fa fala wa nwa ma ne ga siga ga tam fi tam Binta fa man ga manyo ha on lam ha on dia man na fa me ba ma mu dia man na fa fa me. Binta. Y a pas de problème sur ça. Kini siga na go na. Nsiga ma. Ma wal ma réponse pas ya. Na ga siga na ga mbo na ya en tant que do ga mbo la te en tant que do ga mbo te kini siga. Awa, ndabasi. Kene no ko mi fa kira ya ko ba do re nan nan tan mara yere bi na kan sa kan fari kuzi na fira so ko kamil reki ntan na kuzi na na nan fimma kuzi ne be tan pan kuzi be fam na kan pan ko ne mun ta ko na kare ga bandi. Bɛ k'a ma maabu nɛgɛ tɛnɛ lo. Dɔgɔka fa ka dɔgɔ i tɛ ba pɛ. N tɛnɛ ma. Asi madi tɛ bara perdi e ta ngira nɛgɛ bɛ k'i tana ngira ka dɔgɔ mu fa ka dɔgɔ mu fa ka dɔgɔ e tana ngira ka dɔgɔ i ta mun den ne ga tɛ wa fo kafiri kine. Awa diye bɛ bɔ ma gɔ. Kafiri kine mi na ka mu ala to ma yara i ta mbagi ba o bi mbaka wani ngi firi mbiri mbara perdi. Mama. Eh. Mama, asi na ke oro anun pa ke de ma. Gi. Asi bara masara. Gi masala. Nu ala asi bara masara. Gi masala. Gi masala ma ala ka gbalo e fi madi. Isan ngono re asi madangi ta na. Gi mu masala ma. Me gule re asi. Gi mu masala ma. Ne be gi mu masala ma. Gi mu masala ma go. Imbari sama. Imbari sama ya ka mo fe fara. Wala de mama. Ona be. A na re memo. Mama ti Na re be na re memo ma. Gi eyi adamadi ko bi fɛn maduri ma igili ma ne kɔnɔ. Awa diye. Diye. Ita i faga mɛ kinɛ te nu nguri i siga a ka bɛ taa na bɛ ŋrɛ ki i fɛ fɔ banban to ye kɔni. Ama ama ma. Ya ba fi ma ko fi la. Ma mo ka tan tɛnɛ ka di yan fa. Anu fo nga ka tana nga diye. I ma n ka misira b'a fa ma mun b'a mun na na ɲɔgɔn tirigina na ama an tɛnɛ fa mo di yan ma n tan ma fɛ baraka na ma. Ba fa attention na kan tan na ki few. Ha! Asi. Mbara kondo fi yat. Afali mi yo meri asi mu changer ma. Mi yo meri asi mu changer ma. E man bara asi tongo ya ma bokku ira mbara kondo fili. Afali mi yo meri asi mu changer ma. Mi yo meri asi mu changer ma. Fe nga fara baji. Anu ma muno me wale. Mbore ni na wonta na won mala wonna ha giba ngai tongo. Ah. Muno me wale di. Fo nga katale wo nga kate bi tan na bete na ngadiye. Me ritene tan no na mali ma mufa. Amu fa few. Amu bin bara ya o manu wala. Few. An seri tone ya fala kina ga aya bi ya sike ne. Ma masara walde. Ah! Nama ya wiki. Ntango ni fa bara fa ya gi won ma. Ba halu to fe ni to ge won ni to sa na wule na. Ora bara to fe na ra ba se ke ya le nan tumba ba. Bara ba ko ti na. Na wala. Ese se yo fala. Dikibe agara ba amara ba kan ya fa. Ke bara fe ni fala ba lo da fala mara. Ade. Aye ya. Ade. Tese. Afala. Tese wallahi. Bara madina na kina mo gurbatan. Gurbatan di ma fe fe fe. Eh, man na sa ma fa fa. Gen na ko. Elu gen sara diore. Diore mu mo mo ala ma ka di fu ka fe di gen fa. Si ala ma na ni fu to e. Bare ma ne na ka ba fo de ya fo si. Afọ de nta na ko kwanti na gara. Na ko kwanti na ko na ko mama wa di. Akulu ko na tui awa ma disket ya ko mo kwa so yo. Ba alo he na ba ku gen ba. Ela garasi. Diore ni deki. Na hinne na nguru mama na ki afanga sante ya na ki. Ibarato. Pe hali sesa gama. Amu ma ro fu. Ya ko la ni barma barma ni hankata ku. Ebe amon barma ne sante ya mamma be. Yandin gadi. Eh, bare so Allah bare sa nabi eh. Eh, masi. Awa kana ma won ma famille ma yɛlɛ won bɛɛ ki won lu fe ku kere ki an bana barra famma nanan na won famille nga boye sara nan ma na viki fa nga boye sara amato e kre ma kyana ka ki hala ni tantu mu fa mo kle ma e ga be go ne o ta asi ma sa hala appel na asi ma appel ya ma e. Ah, nte ntana me tana me wonu wali itanu mamu wonu mo sari fide wonu wali ala ga bara fi mantene wonu wali ala ga ku nya. Amina ya rabbi. Ala me se fala me na na ba ala ti ma fa yire ga mi ka na so ke wala. Ndiga be na ki. Ale ma ba ye tanya ga ta mi bete. Eh. So ke wala. Mas da ila asi masala asi fi dugula na ina force baby, ina force baby. Ah, Binta, Binta, nta mere mi fike tagamu ina ambiri fala abiri nondi kono ita nan ngadi alabe mara fa yoro kono ya ko lo nu nta nkuze ngi febiri na bane logo kire eski ifle so ne mo be nga wendi fale de adidi parce na ko lo marire nta man fa mi fita mura fa fi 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 na an fala me na an bar dangi na bar dangi alle be die ingani baba ga fira alle be al ko nu ku ya na wala ni alle be na kolo nkuze na fema iya fala ma fala na kolo ara fema kono die ma fira alle be die al ko ga continue. Ndiyo mana kono to mi langre tangam parce que we nyaar yoro guru ikuze muna kan fala kan tambe ikuze mabere ne se ka lo ko keren ko mu fe fangira babe an kel wende mbeki na kan fade ki na ka fala mabere ki ne iyo ana mabra de fokra sese muneki mais ni tanga mo toro ko bora di we nun taman tan toro ko biri mo tanan tagi ko a fala fera kuyeta gina kitu nwa mane yenge yana na won tagi futi ga mo won tagi nwa ma cousine mari aha tora mi de. Na fala fe paga ina tunna parce que alo kere am imu muto sisi nta mari gal be nu nyamma nyanga mari ita nya ta kulu kel fendi medri na fala me nyammo timma di ala be. Mo kono. Ye alu kuna ga mo was ko ga fa mi fi ora so ne ala be mo kono parce que ala na non dimbara wa ga mari nta na wa ga na amu gida yo mari ma fita ita mbinta na ga eta na mari ma. Ya ga me to barna ka. Eh, na sema awanga fi kere fala. Ya ga mo dango ne ka fi na nye ma mara fa nyi nyen awanga wa kere fala binta ali ntanu magama to da kere nkuzen a kere sago nye mmena na kona de viki ntanu viki na ntanu muna masala magama yo ko. Nya ga ko ka ke yan ko. Ntamu viki masala magama yura fe kona ntanu na fa penya da kiye mwa ba nkuzen mama yo. Bara de. Barati awa ale ba ne ngeli na awa pelo na projet parce que mayenge ali kere mara to bara fa na ka ai mari ko ya ti. An fe ma bu fe da hara bu fe ne manga fe bato parce que ma fa ma ya ko si ni fe ma mo manga bonbon ne man na. Kono wa kolo wo bira kolo. Eh. Ntan aita muna pagaina wala yari wa ina ga mo kala me wayan fa diki ina ndogo be le ye ni ki wa wa de wa ya ya ba so gundo na fe ma ba ha. Mbwena muja susadara no mwana ya mara sindira fala da hafe na hafe so makana monsieur Bapira mara se fora ma fe sa fe yare nan tun in mara si yo so mai ran in lo si mana hanku nanan anan ma anan asi na ma kana nan nan vraiment nan diri baran ko ta fi mo na kulun kana ga no ayi leri a kirin mara a bara masara me na baran boye gawo muno wonde laki a tu bara masara nga so ma kirin na afal mu ya mara sindira me. Madibiki ife na kan mabili nfe na kinna kolongwe nfe kolongo na kan bana enondi ka fisa bila folo mo mara si fora hanya mutente bala kana bara yi fi nna kan fala me ba kolo asigine yenge mara de yenge mara de ifuti gine nara ita nan sadaku tungo yetera asa da kana bara fa fendendera ikhomma kwe ya mari kirayara aswaira ahaduwa nara kaya ma aswaira viki ita mun sese mara ni kiyamatina ba fe jahannama suira e bi gera manga muso mare ini kabile na zika aswaira ina sikena ma sese ndegere nya na musese kana mema asita bara masara abara masara ino ma ya mari yo so daira aswahira ngu mefe yenge mara de o mu fatanga gale o mu fatanga zindango wo mu fatanga de. Ele tara mara na meni na bantata ay ga finara nana ba ese mo ay tra na. Ai traye idan ya kula yan bi ai yan yan no fi kulun yan ya kula kono manema ina kola le to fama amana pour que ma ga ko ya mali su ha na kan fala fe bena ka ai ra fe mena kan mo ko boya mana asi ga ko ya mali su ayira yandi. Tara ay ra fo matan me akulu. Nabire luna na kan bardan ka bardan kun fana fe ne na moto fe so ina ya ko ile rasi yan ba fe ne woni dugula ile ina sare na kan da sare na ina ci dan na da ci den ne ko habra fama su ira fen din ma aka yi fanna ma na nuna ai yan bu kono mo na fanna yan fin da la fan fe da de yan ko me fe ha ha ina ga ko se se ra mo se se ra ba ma mi kun ma mi geru ma ha akan bara dangi umma ma kulo helu me yetera ka mbe man ga limani edan kan ya tala kire gom ya ga ya mo so ayin gume ke kira ba mera nya maviki la ila mo ma hanya hanya la du menda hanya do re na du menda. Oui, c'est qui? C'est qui? Il y a qu'un koloma ya kos. Eh, Ali. Ana Ali. Amuna sos. Ali mun tam da. Oh, faka, on faut dorobe. Ndeka dogo, ndogo mana nsima. Pe ba mfa dogo dine. Vraiment ba ndosi. Alors, Iba na ndosi ati. Mbala ifa mbala ya ike ya masimbe. Vraiment. Nteto we. I asi konsema ndambe na we me fa ineki mba mbala no risto munu na no wa ludera ga kili. Isiga isa wayembe yaga ikuina ekuira. Ikuina ekuira. Amato yaga asi fa corrompre ne akobiri shoyira ala ko ifa ngagli ga masala no vraiment muy ma yo itambe bi na ma adu iki me ta mula me biki parce que no ina no ngani munta. Ali. No cover muna asira ntam prompt ma cover na. De comporter ki na lu na lo ani sala. Adi. Parce que non ma ira. Non e bu neki. Mameti Ali. Songo songo ya ma famma. E ma comprendre ne. Asi. Bode yo tana asi mbore na. Ah, jere fatana matoli. Abara ha erreur koni. Abara bilemma. Muno ma kerde. Et puis maman muno ma ronde. Ah. Asi bara masara. Eta no asi goroma yo gongo kina ha nun to akere mara. O we ga iwenyi di wenyi na ngona. Mame. No muti mana we asi masala mi de. Anon tinna wenyira. Abasala mi de. Asi bara masara. Abara masala mi de. Donc wala ngana mal ko tu wa ma famille la sura. Ade. Ha? Ade. Nda mo fefe nya go toma. Asa fe o ga famille ma. Nga nyata. E do ya i tanto ne ya tara parce que tana fala. Asi bara masara ne. Abasala mi de. Oh nana fala be c'est parce que c'est pourquoi na fala ri. E ama bala changer e puta mu changer wala ngana mal ko ma famille la sura. Wala muna ra bama. Amona ba ma do ataran sa ga beki. Muna ra mo fefe nya go toma sa fe o ga mere ma nga nyata. I do bala i tanto gi tambara kun sa ma famille ma. Mi sema. Asi na kina ga nde ma sikulu. Asi ni siga ida na we mfa mfa le beta mane we kai ga te mumini na kan fimfi. Ali ma besoin ngo fende la ba da gira itamba. Asi ga fe bi mara masara. Kalma a si ga déplacer, a ga siga han wo o ga mi manga fa hambe. Ce que cause nde nara. Asi ba. Mun tan no asi de nya go ya ti ati. Mais mun de fa nga fe ne na ma. E fa nga na comprendre. E ga me re birim barati. Asi asi. Mais c'est bête mo fa dia ma. Bara kuli fa mba perdu. Vraiment e fa mba perdu. Abada fa ne woli complètement. Akuira me ene kisina. Akuira me asi ba changer. Ama tu wena ngam fala fi. Ina ne wen fala meso. Ina ngam wena talbe. Awa dia. Non, ina ngam madia. Inga di ba fe ina ngam madia. Mu fa na ngam ma. Ama tu wena ngam fala fi me. Ese la me tanga na we mo di fala me. Hein? Ina ton tan fa ma parce que on na fola kina e ga isalon ke mabi. E ba la ma sembe we tan ko re mi tan na. Ba le lo ga ma se ine re ti mbebe. E fini mi mo da yura ai sa ma ile fa ine. Ba ma to e fa ko te Donc ali tam mo ala kolo yen. Nga fale tan be ma la Ah, ko. de. Parce que mi rito ga na fe ko bi e ma isa ma na de la. A ma to Mais ha bara ala gui fala. Amman bara ita ragbi. Ala ko fala mundu. A ko le tamara nta na to fa ko bon na ga fala me fa me. À partir d'aujourd'hui, tali ntone nta nyere fe nto iluna. Ibara me e fa nga fe mo me ga fe ko mo so. Ibara me. Ibara ma on ta na fala ndang na on ta mo ya bara na ni. Ya ti la bore na yura la man na sutu mfi na mo. Dunkankagele nimenda nyanyama sheriyo nyimakolonale wodi tulu yenko sani tulu yenko kanane kanteru seni hidili fenyanamo wodi tisiyamaya musonyuma siyamaya anedontolu fenyi makononoya. Je suis là pour toi, bébé. Je n'attends que toi, mon amour. Loin des yeux, mais près du cœur. Loin des yeux, près du cœur. Tu es loin de moi, mais près de mon cœur. Quand je ferme les yeux, je sens que toi auprès de moi. Kanungalemane, kanungalemane na. Ulajana fudu fudu galemane. Aludi sonjuba siamalila. Uya fola ludi wena mana kasi amafine kito ulajana. Iba fo idi wolulame. Batena ben ma chérie. Totigiyani totinyeni wala. Saramayani totinyeni wala. Beita ke, beita fonema. Amena nyanyama, tunya bina lolundo. Je suis là pour toi, bébé. Je n'attends que toi, yala, mon amour. C'est mon choix, elle est mon choix, c'est mon choix. Et puis je m'en fous, c'est mon choix, elle est mon choix, c'est mon choix. Et puis je m'en fous, on a crié trop de kakato, nena mirifiri to era fange borema, anana konomema, emutima, emudogoma, etotema, etogoroma, ikatamane, ikatamane. Fewu. Fo man ka bile nafa ni fo man ka yɛrɛ ɲɛnɛ kinɛ net moi papa n ta asi. Ah. Oh, cousin. Allez. Ah, alhamdulillah. Mais cousin, on va lire. Asi bala masala. Asi. Masi. E asi na an kolon mu ka bara masala to. Ala fata wala bade. Asi na mamma bala na mura de birin. Asi ne musu mu wai to mu ile de few. Na bara fisa na asi 2 semaines, 2 mois la fare que presque. Depuis ma gine asi na kan na gile. He songwe muna gele muna asi mu an fran ya tuma gor mamma ile de. Fo ma gine ayi na kan fala. Mun na kana gomma. Har mun na fanga na gomma kar kan na ra gara so. Asi na ga um khati ala na ba fira na kan bardenga bardengi ngam magine ay mayanda. C'est-à-dire, cousin, je me suis pas rendu compte que akana wani ana wani mo ne amfara ma quoi na to wani fin ndo den daga. C'est-à-dire, je me suis dit, est-ce que asi yati na wani fin be mon fait son ne wani tan ya ta fara fi na we dunya mu koloma eh dunya mu na luma yi sagale ya kan malere bigi. Mais c'est-à-dire, non, atoge wenda kini kini ta sugune, je te jure, ato waya kini kini sugune yati yati. Cousin. Cousin. Non, ouais. Cousin. Ah, c'est cousin ya to fille. Ah, mais bien sûr. Cousin. Itamba cousin. Mba kolo. Asi. Awe na fala ma non dina. Asi to ayete motoro man la fala abaka to enara. No mba la abaka to ena nyataka. Cousin, itamba cousin ba. Ala taki. Baka tarina na wura. Comment ça? Cousin inu ala taki. Asi wa ina fala maki. Ino maladi na wai. Ah, cousin, cousin, ma fille fala be duniya mura luma bariyano sagale ya kama adama dibiri masara ma ini prise de conscience raba fo ga masara ne. Et puis moi, ma fikire fala be asi na kanere ngina aswara duniya mo mana kire khabara prise de conscience raba bara bi o nya tara fam. Mais de toute façon, ina fam falari ako duniya fam mo koloma. Cousin. Hali asi ala na do afa fa tin tanye afla mala ne ki mula ma. Ma mula ma na fi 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 fi. Nous, parce qu'on doit et puis avec les malentendus entre elle et ta cousine aussi, bon, non, mais posséder que il nous l'a son nom quoi. Parce que halina do ko ma na bara akan na be na mo ya do ke kuma na san. Omu ma so umma. Onu cousine. Na ba dangi na ba danka. Bien sûr. Ko ba fa ka. Oui. Ya tum. Fo ma se karamɔgɔ Melanin Dramé bɛ tomboli ameni parce que n ka ekɔlɔ kɔni na faamu n ka ekɔlɔ kɔni na. Na do fa mebe. En tout cas, si do esi na so ba ngi kine po. Ko nte mu no wende be cousin. Vraiment. Le bi tan c'est tout. C'est na mu fe be poison na reta mbe. Ima le bi di tan man na poison man to ngoma. لا. No. لا، ما ينفعش يا عم. Eh am captain. ما ينفعش انت. Ana بكلم عليه والله captain. Non, ina ouais na toi aussi. Non, moi fi ne be al ko ga kulupati en tant que cousin et cousin et cousin. Sinon, ali ni cousin fanga fi ga ma mun de ga so me ga vinde ko. ما فيش مشكلة، انت ما منك هاي عندي دولار alo to ala de conseil de masafira ibori le ma alhamdulillah rabbil alamin comme iga mara fa fa mo bara na ba mun na fa mo to ga ma fi fere fi na ra ba mun an ala lo na ke yo financièrement qui ma il a fallu me kana na ra ba mun ke ni maki. Est-ce que réellement ibori bara masala? Parce que à chaque fois que Natoma passe na femme so a mon mane so a kan do ntene ba sa jamais, plus jamais. Fe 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 fe. Wo misère na an kanere. Ma fe no mo na man na so. Est-ce que abara masara réellement? Parce que hala wenki gile mena to ya mo ina sa adama di betana tongo e sa asira ko abara togondia wenki ma fe la baki, mais vraiment moi mu gera sa. Ah, sai wanda an kwanta fi mu kana la ta na ta mu kwanta. Nta ta fole ala muna la gara. Fi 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 fi. Kono bilorma. Bara mato bara egbe abara changer. Parce que asi na asi kono. Na kolo lungu. Imagine. Na kolo parce que uta na mo. Iyo ayuge ndera meni mon na yuge fan kola ara de. Ono na kolo. Wallahi abara masala bilor tam. Abara masala. Ino mana yo rabade. Arababe. Ala masarif. Barama. Ino se sirabade abe. Arababa na masarif. Fiye bi araba wonu ala tagi. Ina mi ga mato. Adamadi ni marma. Ina adamadi bora adamadi moto. Allah bana na wo makiti na na moto. Na ba fe sise konta na sise famma ala ga raba mu. Ka. Ala ga rubu khairi. Sumaya mi santi aya mu. Ala goro khairi. Onu kontro bati makaranda. Anda yo fala meni. Onda kana ngambaraka. En tout cas. Ah, ntan do bulori tam problème ma funtan da na tu. Mais ga musul mo ni nan baran jiti. Ah, pe. Asi na ga mo ya hambe. Pe na nan fala pe inde to ma ya ko skala bantina. On ala tan na wana kan tan maraba. I ga sanze bup isanze ba. Ala na bezo ya ko sa ni ma mali do ya. Ara ma barika. Dan kurana. Sisi kenan ba. No mo sisi la ba. Aire. Fo ke kita mutaga mata mo ya ko ya mara fa na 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 ko mo mangu ko mata. Na ga fa mane de o madi ya bari condition fa na fa mbir na ba na. No possibilité la. Ntara. Tana yo na. Bara ko wa. Ah bon, mun de bara ko wa fe. Na kata de ko bu se ma ga na. E ngai gora ko na mo na ki. Yo, right. Be asiga mare na tina. Fonga sa. Sumai na. Abe siga mare ko bu da ko ko na mare ba wo. Oh my God, oh. Hey. When she come for the area, say all the man them Joe Ajo, all the boys down Kulugu. Eh, namara. Doctor. Docteur nu ala tagi namara. Ntan na kule fe fa ina ngana ba nge docteur. Maji furi bire kui. Nu faga maneno. Mais relation furi fa ina ngana won tagi. To siga yi sutura gine. Ila man na bambe nu ma me yokolo. Mais mbara ko na kan fi docteur wana. Ila ko be na lu ba ko so na sisi. 500 000 kansan. Ka ala tinna fa so mane ila. Eh, docteur ni sutura gine ji fe kui. Ka ala tinni ka ko be gani mane. Eh, docteur. Iyo ma ko ma docteur abla fi an furi ba bila de ya.